And Bokotu na people of sports. This na a new version or a new face for inside Football Republic NPFL podcast. Now, my name na Swore Chappelle. You dey call me Chief Swore. I dey in the presence of royalty, football royalty, excellence, and everything in between. We go say welcome back after the AFCON, oh, because we do things well, well. But first of all, Emeka Ohagu, AKA Oyememe, how you dey, my brother? I dey very well, so I dey happy to dey here because you know say me Nigerian league na my own baby. I dey always like make sure say everything good wey we go fit do for the Nigerian league, na we go dey do am. And today we don bring the top of the top, top of the table, The creme de la creme. Top striker, top coach. So, I like say you rush enter that one and pause up because I know say this na the first time una go grace us for Football Republic podcast. I dey with Coach Dan Ogunmodede, AKA Ijabol, or the one wey I learned today, Ijaburuku. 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 I don't know wetin I talk, oh, but I'm sure it made sense. Bros, welcome, welcome. And of course, top striker, Sikiru Alimi, my brother. How you dey? I dey fine. Thank you. Welcome to Football Republic. How una dey? Thank you, Swore. All the way from Shagamu. How was the trip? Not bad, but stressful. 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 Bros, you nko? A normal thing for Lagos. What do you dey expect? Normal thing for Lagos. What do you expect? We are used to it. See, from the journey, make we dive into the conversation. This na match day 20, 36 points. Blue Stars. Una don dey rise again three times. We don see wey be say, you know, table don change since this year start for 2024. Give me your first impression wey be say, even with the draw, una still manage to climb above. Crazy stuff. Koshi, how you dey? E no easy from the beginning of the season. Well, first and foremost, make I thank you for this thing wey una put up for we league. Oga o. Na our league, na our job, na our life. Yes, sir. And if we get people like una wey dey try promote am, person like us too dey there to give the sauce. Sauce. You know, I love it. Some kind of things wey go make people happy. I love it. Run for their money. And na wetin we dey do be that. We no get another job. We no fit run comot for this country. I like wetin you talk. Na where we dey be that. Na where we dey. If you go spoil am, no near there. No near there. We no dey joke. No joke. See, Ijaburuku. See, guys, I still never understand wetin be this Ijaburuku. So if e dey cost me, make somebody tell me for inside the comment section. No, na true. Somebody make me go translate myself. Can't go translate wrong. National stuff. But I mean, Sikiru, I get question for you, especially make I just give una the rundown for wetin happen. You know, the Sky Blue Stars, you know, they hold their host, Abia Warriors, 0-0 for match day 20. Remo Stars dey the top table with 36 points. Now, this time last season, we know how be say the color of things dey. I dey come to now, your guy, wey you know journeyman, was crazy this weekend wey pass. Yima Wangwa, the guy score hat trick. Three goals, one game, own game. Bidemi Owoku score, Hilary Ekau score too for Doma, another threatening side wey be say dey shock everybody. I believe all of una dey share points, una dey the same neighborhood sef as e dey. So Kazim Ogunleye score too, like bad goal 3 minutes before or just after the break. Then one of the young boys wey be say na school boys, local boys wey dem bring from the mid belt, Kumanga Saw. We see am for Lagos during the Super 8, Super 6. The guy was fantastic. But una play them that time, I believe. Yes. And una quench am o, 'cause I do commentary for that match. Yes. Everybody dey fear before, and una take hook that guy. Anyway, the guy don dey fire. And Lagos, where we dey, Sporting Lagos don score back to back, win back to back. So things dey happen. First question I go throw to una with all the full-time scores wey una go see underneath the screen. Make I go to you, boss. At least three different teams, like I talk, dey top of table this 2024. The points wey separate top five, less than five. Is this the toughest season yet for the NPFL? I'll go to you, then I'll go to you, journeyman. Yeah, well, I think na very tough league for now. Imagine say the first 10 team, the gap wey dey within us na just maybe about 5 points. 5 points, man. Yes. Anybody can go on top of the table anytime. Anybody. I mean, Kano Pillars rose from nowhere. Yes, sir. Baba, I need to ask you. You come from the age of Junior Lukusa and all the Chris men. And now you don dey see different guys wey be say dey shop up again. Old timers, new timers. Oboabona sef don come back to the league from what I hear. So, boss, make I ask you, is this the toughest season compared to the last one you were? Yes, so e be like this season really carry fire for head well well. Because I no go lie you, most of the unlikely players wey dey pop up now, the thing really dey disturbing and alarming. Because everybody just dey bring head come outside from nowhere. And e really dey push the league and e dey give the league the hype wey the thing need. So I dey look forward towards the end of the season, and I hope say everything go dey well. I like that when you talk because, I mean, Emeka, both of us dey get this conversation on strategy, and you know, he always wanted to know what is Ijabol. Yeah, coach. Like me, I be fan of coach wey be say dey confident to express him style of play. So when I hear Ijabol, I don dey wait make you come tell us wetin be Ijabol. Ijabol na my philosophy, and you know, I be Yoruba man. Yeah. I be Egba man. Okay. Egba. Oh, they say Egba people dey get pride. Na true. Yeah, I think I get. They waka with shoulder pad for armpit. I get pride for my job, sha. Yeah. For my job, I no dey joke with am. If you try bring any shit around am, I go throw you inside toilet. So, Ijabol na, I call am from Yoruba word. Ija for Yoruba mean fight. Oh. And imagine. Oh. So you don I'm sorry. I'm sorry. So you don dey, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. You dey wear coat. You can't come with a strategy that says fight. You suppose to wear like shimmy, all those kind of gym wear. Like Na the strategy be that. Na the strategy. I go come like gentleman. You go think say na gentleman, you know. But along the line, gentleman no dey. So this Ijabol na like a three-man back end setup, a four-man back end setup, or it's just a mindset, the mentality? Yes, the Ijabol na it will take time make you understand am. If you sit down well, understand am. For fight, you no fit be champion if you no dey consistent. Oh. Okay. Nobody go ask you who you fight. Na small pikin you fight, abi na big person you fight. The question wey people wan ask you be say, who win? If you wan win tomorrow again, you no fit rely on the fight wey you fight yesterday. Yes. That's true. No memory for performance. No memory. No memory for performance. So na the concept of the Ijabol be that. Na consistently controlled possession keeping style of football. Possession keeping style. So using individual or groups to score goals, you know. So it's about just, in short, consistency. You have to be consistent. I get this question for you, and I go try to you because, I mean, you don play under different coaches and whatnot. At this stage of the season, match day 20 don pass, match day 21 dey come. Na back to back to back. Anybody wey snooze na go cast. Bros, wetin be the most important thing for you? Game management, player management. Wetin you dey look out for? Both. Both. Yes. In what sense? Game management very important for me because imagine say like wetin happen for Aba against Abia Warriors. Yes, sir. If I no manage the game well, they go score us. Go crazy. So, go crazy. And player management for me, my highest goal scorer no dey the match because of injury. So I need to manage the ones wey play to massage their ego. Yeah. See how they fit give, at least if they no go give 100% of wetin Sikiru go give, they go fit give me at least 60%. And which they did, you know. So both na im dey important for me, both game management and player management. Okay, we go go a quick break, and no be like say na break, my guys, but I get the question for you because we get some fun facts we go like make we una see. Now, in case you just dey stroll dey pass, this na, you know, Football Republic FR podcast. You fit join the conversation with us. Of course, highest goal scorer for the season. He don do one before. He still go do one again. I say I go use this song. Miracle no dey tire Sikiru. Hey, no be lie. But he don do one before. It's crazy. If you don talk to these strikers, you go know how e be say difficult. E dey to top table. Come still dey top table. Boys dey come for you, but dey come. If you wan be part of the conversation and if you dey feel wetin dem dey talk, Ijabol don tell you mindset, Sikiru don tell you how the matter dey be. You know, we wan see you dey chat for us for the comment section. You can follow us for FR, The Republicans, wherever. Share it, like it, follow up. Now, obviously, you know say Rivers United, Yima Wangwa, the guy don score the fourth hat trick of the season. As a striker wey you be, you don score brace, you don score things. Whew. What happened to your mind when you saw that scoreline, bros? Talk true. No be lie o. Where I dey? I think shey I dey gym when the match. Because Wangwa no dey score goals back, back, back like that. I think this might be the first one I don witness for the guy. You know? Yeah, na him first career hat trick be this. My goodness. And na good friend of mine. Correct guy. You get? Na striker wey be say if you dey play with am, him go make you score goals. Na that kind person him be. Say him score three goals, I dey really, really happy for am. But along the line, I still dey look say, okay, yes, at least e go make this race dey much more competitive for me because I be one kind person sef, I like challenges. Yeah. So I no just want make the season just go like that, make e be like at least make we use am get more fun. and much more interesting. So for you, it's like, oh boy, if you dey score, well, good for me. I'll raise my game, make I score. Na so the matter just be. I say I like this guy. I like this guy. He sabi handle pressure. I like that pressure thing because na the pressure I bin wan ask. You know, injuries will come and go. Teammates go come there, do their things. People dey buy new players. Bernard Ovoke dey carry am recently. Ooh, by the way, Enyimba, fantastic unveiling. Whoo! That unveiling sweet. So you see that one they do for Ogunboti and the one they do for this thing. Make una dey learn o. No, those pictures mad. People went serious. They don dey package. Na wetin we dey want for the Nigerian league. When people do good things, e dey very important. Make others. Make we praise them. Yeah, make we praise them. I go beg producer make they put, make una see Bernard Ovoke picture when they put am for under when they do this thing. Make una see how they take sweet. I say, "Hey, chocolate." Now to you, pressure, pressure, Tiwa. Is it there? Pressure no dey o. To me, like, pressure no dey because I no dey even dey see am at all. So you say pressure no dey, you no dey see am. I go ask this one, na the last thing I go ask you regarding this protection thing. Now, during the AFCON, we see how e be say our brother Osimhen, they dey quack him leg up and down, basically because he had zero protection to a certain level, as some people go talk. How you dey protect your star men? How do you make plans to protect your star men in, like, when they set up for difficult areas? Yeah. Like these Oyinbo people dey talk. They say the best way to defend na to attack. No protection wey I wan give them pass make them protect themselves. How? One, score goals, be threat. The so-called defender sef go dey fear you. Na wetin Sikiru don do this season be that. If he dey field, imagine the defender sef dey fear. Secondly, they give am to you, give am to them too. Give am to them too. You need to, no joke at all. The kingdom of God suffereth violence. And they take it by force. Take it by force. By gra gra. Gra gra. Take calm. We don dey round up for the general conversations, right? And now the last thing I go ask the two of una, set of questions na this. First, Ladan Bosso don bring out a team under 20. You be person wey be say this used to be your dream as you dey play. When they bring players, and a lot of them, in fact, make I see if I fit call some of their, what they call them, some of their The list of the players wey they list of the players wey they pick. For instance, they bring this boy from Yom Yom. Nobody even know where Yom Yom dey. That na one of the things I love about him, the scouting. I won't believe say na scouting. I won't believe say na scouting because we had people from Dakada, this Ime Samson boy, Aruna Aliyu from Doma. Una don work with those ones. I mean, na distraction for kids wey already play for inside the NPFL, or na credit to the club. Which one is it for you generally? Na credit to the club. Credit to the club. And the league. If they pick player from the league, na me, for me, na credit to the league, to the club, and at the end, to the player themselves. Imagine for Brazil, players dey 17 years old, they dey play their league. We need to have more of this. Our 17-year-old boy for Nigeria dey plan to travel. I wan travel. Our 18-year-old boy for Nigeria dey plan to travel. If he dey the league, dey play. See Dagger for Enyimba. Yeah. He's 18 years old. Yeah. He's playing the league. They play the league. Enyimba had a few boys. They play the league and he dey play, and he dey play consistently. So na pride for the league. Pride for the league. No be distraction. No be, It's a matter of pride. Not, e no suppose be distraction. Na the angle wey we see am. When you get players or yourself una go national call-up camp and come back, any difference dey for the team? E dey shake the dynamics, especially when una still dey season. Mostly, e dey change because the players dem wey dem dey invite dey go national team, you sef you go understand say na top players for clubs. So mainly the coaches go shake them a bit because your star man or your regular, one of your regular dey miss wey dey represent for national team. But along the line, na still credit to the entire league. Credit to the entire league, and I'm sure say una go see the voltage of how we say the team of the week go out for we get Yima Wangwa, of course, as the top striker. Ibrahim Mustafa finish work this weekend past Sporting Lagos. Michael, na him be the top strikers wey we say make am. Wasiu, of course, made am in as well. Make I comot this one for here. Bidemi Owoku, you know yourself. This guy man for Rangers. Kenneth had a great game over the weekend with support emotion. Enyimba boy Pascal for back, Collins as well. Then Ogini, the Bayelsa boy from the other side, from the right. The goalkeeper wey we carry for this and this thing, the one from Kayode Bankole. I believe you know Kayode Bankole. I go say that na be the ones wey be say we go hail for the team of the week, and the Plateau United coach Ayuba Mbwas Magut or Mangut. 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 Last time I go that place now, wey be say Lechukwu dey there. That place nice. I ride bicycle for that stadium. E be like war zone. They never fence am complete. If you see the sun, eh? Anyway, work don dey finish for here. Now, make we try am too now. This na 6 years on Chinedu Udoji. A word to Chinedu Udoji. A word to Chinedu Udoji. I know that na guy you interview a lot. Na my bros that year, because then im family house dey for Onitsha then, and I bin dey work for Anambra at that time. So anytime wey dey come around, they call me, say they come around and we dey hang out, we dey very, and we speak like 1 week before that incident. When he tell me say they come, all of a sudden I just dey studio dey work that day. Now I come see the news. Accident. I don't know how to. I need to just organize myself, finish that show, go outside. I call him phone number immediately. Make I sure. I still get number. You know, I never gree delete am. Because how person go call you, tell you say him dey come, you don dey prepare, say, "Ah man, we go hang out as we dey hang out, we go chill, you know." Senior man, I would call him that time. And all of a sudden, I just see the news. I call him. Na very one of the most sorrowful days for me as regards story for Nigerian league. E pain me. E pain me. And the only thing I fit just talk now na say, may he rest in peace. And I know say if he dey look down on us right now, he go dey very happy say we dey promote the league wey he dedicate him life to. He did, actually. Yeah. He did. Yeah. Your experience with Chinedu? Honestly, me, I dey call am Skipo of all Skipos. Yeah. Because along the line, we meet a certain time for Aba. Then he tell me say he like the way I dey play and things like that. But say make I always dey fear am. Una no dey ever dey gree for una self, these guys. Even if they compliment you, be like, "But I go take you on." Na wetin he dey talk. Alright. Coachy. E get one year wey we go play FA Cup for Benin against Enyimba. And we knock them out. And imagine the club dey very small that time, Remo Stars. No be today una no get respect. And imagine. They no get, Remo no get respect. They go earn am when they hopefully win the league. When we don earn am already. They don earn am, no forget. Yeah. Na Sporting na they dey say they go earn am. So now, na the trophy, Remo don take over where Sporting dey. So for you, na the trophy, na just the, na just to fill the cabinet. No, to show say we don do am. Okay, no be lie, no be lie. As we reach hotel, e no pass like 1 hour or maybe 45 minutes. I see somebody show up. My captain come call me for room. Say somebody wan see the players. As we come outside, na Udoji. Mad. Opposition captain o. Yes. Mad o. Say he wan tell the boys say sky is their limit. Say they played very well. Mad o. And he give them 100,000. Mad. Wow. Say make they take buy something. And that was how my relationship with him started. That's a leader. Wey be say no time wey we no dey talk before game. Sometimes he go call me, "Coach, you watch my game today. Wetin make him do again? Wetin he need to do again?" Wait, I'm sorry. As he don grow reach, the guy still dey get that kind of conversation. Na person wey dey ready to learn. Na, and like you said, the day of his demise, I think in that game against Enyimba. Yes. They were supposed to play Kano Pillars Enyimba. Yeah, they play that match finish. And he called that he's going to the camp of Enyimba. Yeah. He actually go. So, and he called me to say that I dey go Enyimba camp, coach. I go call you if I don reach my own camp back. And that was the end. So I no get too much word to talk about Udoji pass say make him soul rest in peace. Yeah. Na person wey be say he wan promote the league with everything wey he get, the whole of him life. If he dey play, he dey play with the whole of him life. Yeah. If to say na field he die, maybe I for no too dey sad. Yeah. Because na wetin he want. Yeah. He dey leave everything for the pitch. For the pitch. Yeah. But unfortunately, how he take die, the stories around him death, may God give am him soul rest of mind. And those behind, may God keep them safe. May God keep them. Oh. Well, thank you so much, guys. We don finish our one thing roundup for here. Rivers United versus Remo Stars. Remo Stars versus Rivers United. One word to wetin we dey expect this weekend. Ijabo. Na 3 points, nothing to. You see this guy. This guy get the problem. You say one word, 3 points for Remo. Quiet. I come be like, wait oh, what? This guy be like say he get plenty things he wan tell them before, but 3 points. Na 3 points for Remo. I know nothing to talk. I know, 3 points. I no understand wetin I wan talk. I'm sorry, it's the confidence for me, bros. Are you speechless? Speechless for wetin? You know say mostly me, I no dey like talk before games. I dey like show workings first. Yeah, that's true. With Rivers, unfortunately for me, first leg I no play am. He say unfortunately. Lucky for them. Is the unfortunate. Okay. Yes. Unfortunately for him, Yes. Lucky for them. Okay, 60 seconds. We dey comot here. 60 seconds. Now either this or that, this or that. You know they think am this or that. You ready? Yeah. You get them questions. You can answer your questions, No, and then we'll comot here. Okay. 60 seconds. Bungalow or upstairs? Bungalow. Wait. Bungalow. Bungalow. 60 seconds. Club or restaurant? Restaurant. 60 seconds. Football or hockey? Hey, see wetin you dey ask I'm me. sorry. Football all day, every day, man. Okay, 60 seconds. Orange or watermelon? He want do smoothie with two of them. Orange. He want do smoothie with two of them. Security. Orange. And na smoothie he just finished. He just Na he just orange. Na orange. Na orange. He want the faithful to the two of them. You know what's well up. Okay. Okay. 60 seconds. Christmas or Easter? Christmas. 60 seconds. Okay. Boat or flight? Flight. Flight. Yeah. Ah, okay. We'll leave am like that. Mo keep am responsible because our oga pay us make we dey responsible for it. Thank you so much, coach, and thank you so much, Sikiru. I'll say thank you to Emeka Ohagwe Onyememe. This na still the Football Republic podcast, NPFL podcast. We will come back again for March edition. My name is still Swore Chappelle. Boko.